Boleh, ceritanya gue mau bunuh dia. Gimana sih? Boleh. Boleh kagak penonton? Boleh kagak? Bagi-bagi honor nggak nih? Gue makan dong Ya udah deh. apelnya. Makasih ya, Nek. Lo kata gue mbak apa? Ya udah deh, hari ini kita bakal ngelanjutin cerita Putri Salju yang kemarin. Di mana sang Putri Salju dibuang ke tengah hutan. Katanya si ratu biar dimakan sama macan. Tapi saudara-saudara gagal. Nggak tahu, nanti aja kita lihat kelanjutannya ya. Ya udah deh, nih Bang Narji, sini dulu. Ada Bang Narji nih. Jalan-jalan ke Rambutan mampir di Beji. Nyampe sono beli kue cucur. Ada pangeran namanya Bang Narji, tapi sayang mukanya hancur. Kue cucur dari Cimande. Apaan tuh Bang? Biar hancur giginya gede. Orang itu ya kalau biar hancur tapi banyak duit. Ini biar hancur giginya gede. Negatif semua, Mai. Gimana sih? Memang mukanya kayak buah bernuk. Ya udah deh. Buah bernuk. Apa? Lu jangan lihat tampangnya dong. Lihat HP-nya. Lihat dompetnya. Ade duitnya, ade duitnya, ade. Jangan kata duitnya dompet aja hilang. Ya udah ya. Sekarang nih, ayo punya pantun lagi penonton. Lu dagang pantun. Ntar dulu ayo pengen ngomong. Nih, yang namanya ayam jantan berkokok di tengah hutan. Buset. Penonton, selamat menyaksikan. Woi, musik mainin. Kali ini saya pengen manggil dukun yang sakti mandraguna. Nih, dia bakal ngebantuin Aye buat ngehabisin Putri Salju. Ntar ya, kalau Putri Salju udah dead, kagak ada lagi yang bisa nyanyiin kecantikan gue. Maaf, Ra. Tuh. Jadi begini Ratu, ngadep sini kenapa yang ngomong di sini? Begini Ratu, dukunnya udah datang nih, udah boleh ketemu Ratu sekarang? Boleh. Masalahnya, Aye udah nungguin dia dari abis subuh. Panggil. Pantes anyep ya. Tuh. Kun. Dukun. Kun. Aye si dukun yang sakti Mandra. Mandra bukannya saudara Roman? Bukan ya? Bukan. Oh. Ada apa Ratu memanggil saya? Maaf, dukun Ratu di sini. Dukun. Dukun lu gua bayar, Kun. Ngomong sama gua. Oh. Muka lu mana? Muka lu mana? Aduh. Oh. Ratu maaf. Bukan apa-apa Ratu ya. Pala Ayu udah dipantek sama ginian nih, jadi susah nengoknya. Ada apa Ratu manggil Aye? Ada yang perlu dibantu? Hmm? Iya. Emang Aye pembantu? Aduh, jangan diinjak, jahitannya belum lunas. Udah potong honor. Ntar ya, kalau lu mau ngelunasin, makanya ya, dengerin nih. Dengerin, apa? Hah? Gue bukan mau ngasih apa-apa sama lu, Ini, gue mau ngasih duit. ini Ratu apa penyanyi rap sih? Gue mau ngasih duit sama lu ya. Mau ngasih duit? Heeh. Gue jadi ikutan. Mau ngasih duit? Iya. Mau Ratu. Hmm. Maksudnya kita berduit kayak penyanyi yang Ratu itu ya. Aku punya teman. Teman sepermainan. Gitu. Gitu, bukan? Bukan, itu duet. Itu duet. Duh, salah mulu nih Ratunya gimana Nih, sih? gue mau ngasih duit sama lu. Duit. Duit. Iya. Fulus, fulus, fulus. Penonton tadi yang bilang fulus ya? Ayo ngertinya fulus. Fulus, bilang kayak dari tadi. Ah, elah ribet banget dah. Iya, nih ya. Kagak ngapa dah. Lu mau bilang apa duit apa nih ya? Nih, gue pengen ngasih duit sama lo tapi dengan satu syarat. Satu syarat. Nah, Apa? lu kudu ngehabisin Putri Salju dengan cara apa namanya? Ngeracunin ya. Ngeracunin Putri Salju? Iya. Maksudnya Putri Salju mau dibunuh? Betul. Ah, seru. Pun juga manusia. Udah nih ya. Gue pengen ngehabisin dia, masa dia punya dosa besar sama gue. Emang dia salah apa sih Ratu? Dia salah. Kenapa dia bisa nyaingin kecantikan gue? Coba diulangin kata-kata terakhir. Dia salahnya gara-gara apa? Dia bisa nyaingin kecantikan gue. Ya, Emangnya situ berasa cantik? jelas. Aye itu mantan none Jakarta angkatan Nyai Dasima. Ya elah timbang gitu aja sombong. Aye aja mantan nyonyi apa none Jakarta angkatan Gajah Mada aja biasa aja. Udah lo jangan banyak congcing deh lo. Hah? Congcing, cincang maksudnya tuh ngomongnya belepotan. Gak ngaruh, untuk mulut-mulut gue. Udah, mendingan gini ya, Kun ya. Lu cari putri salju ke hutan, lu racunin deh. Sekarang. Buset Ratu, kalau ngasih tugas yang masuk di akal sedikit dong. Nyari soalnya di hutan nasi itu enak ngomongnya. Ayo nyarinya, kemeng. Udah, gue gak mau tahu ya. Lu mau cari ke Pak RT ke, mau ke siapa ke, mau telepon 108, silakan. Buset. Kayak nyari nomor telepon pakai 108. Ya udah deh, udah. Tapi imbalannya apa? Sawah 10 hektar, mau lo? Sawah. Dukun dikasih sawah buat apaan? Emang gue petani? Udah nih ya, dari tadi nih udah begini-gini udah mau habis waktunya. Ya udah deh, sawah-sawah deh. Ya, yaudah, buruan lo, cari sana. Biar Cari sekarang. Biar kelar nih cerita. Udah, Sekarang. buruan. Enggak, tahun depan. Ya udah deh. Tolongin aja ya para liliput. Si Inang mau dimakan macan. Hah? Dimakan macan? Kok tuh macan mau sih makan si Inang? Kan daging Inang alot, pahit lagi. Kribo. Emang lu udah pernah nyobain daging itu si Inang tuh? Ah, pernah. Aduh, udah deh, cepetan lu tolongin aja ya. Iya deh. Kita bantuin. Ya udah sana. Duh. Balikin. Ntar udah dihitung sama orang properti kagak boleh salah ya. Selamat siang anak manis. Iya, Nek. Ada apa, Nek? Nek, nih. Kalau ngomong jangan kenceng-kenceng, Iya. nenek kagak budek. Iya. Nek. Ini lubangnya gede banget nih, Nek. Kayak buat lumba-lumba masuk tuh. Ngiuk, ngiuk. Membuat lumba-lumba masuk. Buat apa? Kalau malam Jumat Kliwon biasanya nenek naruh burung perkutut di sini. Kalau kagak ada burung perkutut, burung apa aja juga boleh dah. Nenek masa jualan di hutan sendirian apa kagak takut? Kalau jualan di swalayan belum ada bego sekarang ya. Iya. Ai kagak takut. Hitung-hitung kayak nyari jodoh. Ini ai jualan apel. Neng mau beli nggak? Apelnya manis kayak nenek. Tapi kagak punya duit. Mau ayo bayar pakai daun oh, banyak. Petikin nih sekarang. Ya udah deh, cu, ini murah kok ya. Ya udah deh mau.